Mulle isiklikult meeldis kõige rohkem käia isaga siis mööda Saaremaad ringi ja uurida neid kopra kohti, et siuke nagu pigem siuke looduses nii-öelda siis käimine oli minu jaoks huvitavam kui nagu nii-öelda siis teooria. Yeah. Mulle meeldis ka praktiline osa, kõige naljakam oli see, et kui ma nende valgete puugilippudega puuke püüdsin, siis hästi paljud sellised vanemast teast inimesed tulid juurde ja nad nagu olid hämmingus, nad ei saanud aru, mida ma teen. Siis nad kohe küsisid, et kas mul on kõik korras ja kuna see protsent Saaremaal puugihaiguste oma läks nii kõrgeks, siis me tahtsime näha, millised Saaremaa kohad nagu kõige ohtlikumad on ja tahtsime inimestele näidata, kuidas nad võiksid hoiduda puugihaigustest ja kuidas ennast kaitsta. Esitamine ka, et Kristin ei julgenud üldse. Nagu ma mäletan, kui ta läks kaitsmuurust, et ta ei julgenud üldse minna, nagu ta ütles, et ma lihtsalt ei lähe. Aga siis nagu ta sai sellest hirmust üle ja nüüd on nagu palju julgem. Või no täna ta on ka natuke arglik. Aga selles mõttes ma arvan, et nagu julgus sai kõvasti juurde üldse kõike teha ja rääkida. Minu õnneks oli see, et keskkonnaalaste uurimistööde konkurss oli läbi Zoomi, mis aitas mind väga-väga palju. Ja siis pelvevärinat polnud näha. Ja. Ma arvan, et 90%, mida uurimistest tehakse, sul ei ole enne mõrna aimugi. Aga see on nagu huvitav õppimine, mitte see, et sa pead need valemid selgeks saama.